Zaman ve mevsim. Dem û demsal. Ay ve mevsimlerin isimleri. Navên meh û demsalan. Bahar. Bihar. Yaz. Havîn. Sonbahar. Payîz. Kış. Zivistan. Mart. Adar. Nisan. Avrêl, Nîsan. Mayıs. Gulan. Haziran. Puşber, Haziran. Temmuz. Tîrmeh. Ağustos. Gelawêj, Tebax. Eylül. Rezber, Îlon. Ekim. Kevçer, Cotmeh. Kasım. Sermawez, Mijdar. Aralık. Berfanbar, Kanun. Ocak. Rebendan, Çile. Şubat. Reşemî, Sibat. Günlerin isimleri. Navên rojan. Cumartesi. Şemî. Pazar. Yekşem. Pazartesi. Duşem. Salı. Sêşem. Çarşamba. Çarşem. Perşembe. Pêncşem. Cuma. În. Günün bölümleri. Danên rojê. Şafak. Berbang. Sabah. Beyanî. Öğle. Nîvro. Akşam üzeri. Berêvar. Akşam. Êvar. Gece. Şev. Yemeğin öğünleri. Danên xwarinê. Kahvaltı öncesi öğün aç karnına. Xurînî. Sabahın birinci öğünüdür. Danê xwarinê yê yekemîn e. Kahvaltı. Taşte. Sabah erken saatlerin yemeğidir. Xwarina serê sibehê ye. Öğle yemeği. Firavîn. Öğlenin yemeğidir. Xwarina nîvro ye. Akşam yemeği. Şîv. Akşam yemeğidir. Xwarina êvarê ye. Gece yarısı yenen yemek. Paşîv. Gece yarısı yenen yemektir. Xwarina nîvê şevê ye.